เมื่อมองดูนกพกพินบินลับไปเมื่อมองสายชนถึงไหลริน As far as I can remember, I've always been amazed by others' culture. เราถอนใจเมื่อมองดูสาย I've always wanted to visit Thailand for everything it has to offer. บินไปไม่กลับ The spirituality gathers us all. The colors ignites our souls and hearts. Their faith goes beyond the explainable. เมื่อมองดูนกพกพินบินลับไปเมื่อมองสายชน But Thailand is not only about spirituality. ยามเหงาถอนใจมองดูสายน้ำวนบินไป It is about uniting all the beings of Mother Earth. It is about understanding something else through an eye contact. And when you discover it from above, you finally understand its full value. เมื่อมองดูนกพกพินบินลับไป Thailand is also about reuniting with the ones that matter the most in your life. ยามเหงาเราถอนใจมองดูสายน้ำวน And even a cloudy sky cannot take the beauty away. ไม่กลับ And at the very end, it brings us all together to celebrate love and eternal commitment.